اللهم Karena mangkèn nèka bâsa-bâsaghi bân dhân kaulâ. Karena kaulâ ngabâsaghi mangkèn nèka, orèng seppo ka'dinto para rabu, ka'dinto rata-rata mon masalah urusan pèssè, makè mènta napa bhâi bherri'. Mènta HP bherri', nè. Bahkan sampè' makmor man èjemmor. Makmor man èjemmor. Saporana nèng bânnè nyèng-anyèng, nèng cè' sakè'. Kèng sè pas toron apa ya tako' kecewa. Pon, cokop. Lè berapa menit? 30. Embu, yu. Kaulâ serius, yu. Kaulâ kèng cè' sakè', wallahi sakè'. Enten artèna kaulâ ta' enga' sè biyasa. Sakè', cè' sakè'. Cè' sakè'. Tako' wah mbiyan, cè' capo'. Bismillah. Jaga, jaga. Mènter kowat. Kèng ta' langkong, Kèyaè, abdhina, marèna langsung, anu, langsung ka mobil, ya. Bisa kaulâ langsung ka masakè', ya. Dâ' la dâ' remma, coba dâ' remma bân dokter. Jâ' lè sodul jâ' lè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa qatada bihuda ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh. Wabil khusus, salèrana sè molja Kiai Haji Drs. Kiai Haji Rasyidi Baihaqi, M.Ag. Sè molja pangasuh sè malem samangkèn ka'dinto mabâdâ acara peringatan Isra Mi'raj sekaligus haflatul ikhtibar, imtihanan. Kiai pasèra? Kiai Hudzaifah. Sè molja sadhâjâ pejabat pamarènta sè rabu, kong-langkong kapala dhisa, sadhâjâ aparatur, sadhâjâ panitia penyelenggara, sadhâjâ para rabu hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Singkat pamator, dhân kaulâ sakè' mendadak, ghellâ' ghi' ngèssè nèng è Asembagus, ghi' buru nalèkana ngèssè nèng è ka'dimma, Sukorejo, pas sakè' mendadak, anu, ponapa, asam lambung koma. Dhâddhi, kram perut. Lah, mangkèn nèka perpat jhâ' sarang. Mangkana kaulâ ghi' buru ta' endâ' toron dâri mobil kecuali panggil karena jhâ' ta' kowat. Pangara dhân kaulâ matora ka panitia, terro ambu nèng masjid sakejjhâ', terro dung-tèdungnga. Èpatoros bân panitia. Ta' tao jhâ' napa kaulâ èdina, Ibu. Ènelpon kaulâ ta' onèng jhâ' nelponna ka pasèra. La temmo maso'. La temmo èsè jambâ' bân bânsa. Ghi pon. Saporana èngghi kaulâ mènabi ceramah marèna tidak sampai seperti biasanya. Ijâ sakè', maghi ghering-ghering, ya. Nèka kaulâ la entar la sakalangkong. Ta' onèng marèna, mandhâr sèhadhâ. Pertama, mon ghi' bhuru dân kaulâ bân panjhennengngan mungkin dijelaskan tentang Isra bân Mi'raj. Kaulâ terro matora masalah haflatul imtihan awil ikhtibar. Ana' nèka para tarètan, mon terro dhâddhiyâ orèng sè saè, sènga' jhâ' sampè' jhâu dhâri duwâ' kennengngan. Pertama, tempat ibadah, dua, tempat pendidikan. Nèka jhâ' sampè' jhâu. Tempat ibadah nèka langghâr bân masjid. Kan sanèka? Tempat pendidikan nèka mon lambâ' tempat pendidikan ghi langghâr, mon mangkèn madrasah bân pesantren. Napa polè bâdâ nèng è pesantren, sè ka'imma è pesantren pastè bâdâ tempat ibadahna bâdâ, tempat pendidikna juga. Mènabi ètanya'aghi kenapa tidak boleh jauh dari dua tempat ka'dinto? Karena manossa nèka para tarètan, sè èarep ka'dinto bukan bentuk fisik, tapè sè èarep ka'dinto adalah bentuk non fisik. Apa itu? Èngghi ka'dinto kecerdasan emosional dan kecerdasan spiritual. Akhlakka bhâghus, pangatako'an ka Allah luar biasa. Ya, pakellar nèka orèng ampon ghântheng, hebat, rajâ, ghâghâ, gentleman, binaragawan. Sampè' dâlâ orèng nèng sanèka dâlâ bung-kalembung ghâruwa. Tapè nalèkana orèng ka'dinto bila memiliki segalanya tapi tidak memiliki akhlak dan tidak memiliki ketakwaan ka Allah, orèng nèka ngabâs bâlânnyet. Betul? Paraddhinè orèngnga. Ampon raddhin. Jhâ' sakèngnga èpanoro' Miss Universe. Ka'dinto ternyata ngennèng. Asli rèng Sombher Katempa rè. Ya, Sombher Katempa. Asli rèng Sombher Katempa pas ngennèng Miss Universe. Raddhin. Bodina jero ala. Èngghi, kan? Sampè' ngennèng orèng binè' palèng raddhin sadhunnya rè, kan? Ghâllu, ra. Nèka rèng ghun ghâllu. Otaba pas èkoca' jhâ' sakèng lambâ' bunga desa. Bunga kecamatan, ya. Raddhin talèbât, kèng mon akhlakka tadâ', ta' tako' ka Allah. Ngabâssaghi ro ta' lebur. Mon ghun ollè maraddhin. Bâli, ca'èpon Kanjeng Nabi, sapa-sapa orèng lakè' sè akabin bân rèng binè' kèng ghun polana karaddhinna sè binè', maka ghu'-lagghu' karaddhinna sè binè' ghânèka bhâkal maancor ka kaodi'na sè lakè'. Fa asa husnuhunna ayyurdiyahun. Maancor, matoron derajat, ro. Malobâr. Matompes. È dinna' ta' aman. Mamaso' orèng dhâri budi. Hah? Ta' aman. Mangkana sampè' bâdâ sè, mangkana Allah sampè' adhâbu, "Mon maso'a ka roma, sampèyan maso' dhâri bâng-labâng." Kan nèko? Kan èngghi, kan? Dhâddhi, mon maso'a ka roma, maso' dhâri bâng-labâng. Sè èkamaksod maso' dhâri bâng-labâng, ini labâng adâ'. Ini labâng budi. Ollè mamaso' dhâri cendhèla. Aro berarti kèng mamaso' orèng. Bhender, bhender. Mon mamaso' dhâri labâng adâ' kan betul. Dhâddhi mon mamaso'a, Pas udah dapat ngada berarti legal gitu. Legal. Kan ngastètè kaulâ bân sampèyan. Dhâddhi raddhin nèka para rabu mon raddhin ta' nyambi akhlak, raddhinna ka'dinto bhâkal maancor kaodi'na sè lakè'. Sapanèka jhughân kaulâ bân sampèyan mon pas andi' lakè mangkè ghun ghântheng tapè ta' andi' akhlak. Buktèyaghi, yâ. Merrè malolo, gitu. Merrè malolo. Nèka kan? Nah, yang bisa membentuk karakter itu, akhlak itu, kedua nih kan, pendidikan dan tempat ibadah. Sè pendidikan ka'dinto aberri' konsep, tempat ibadah ka'dinto para rabu, ngamallaghi dhâri konsep ka'dinto malè sajân semma' ka Allah. Bilâ la sajân semma' ka Allah, ghâghâ. Yâ, bâdâ kèya orèng jân atamba èlmona jân jhâu dhâri Allah. Gara-gara napa nè? Ta' ollè hidayah. "Man izdada ilman wa lam yazdad hudan lam yazdad minallah illa bu'da." Sapa orèng sè atamba èlmona kèng ta' atamba hidayana, maka ka'dinto ta' kèra atamba dhâri Pangèran kecuali jân jhâu. Yâ, la jân jhâu dhâri Allah, yâ ta' bisa. Yang terjadi apa? Lebih takut kepada selain Allah daripada kepada Allah. Mulai beri tulisan toko ini dipasang CCTV, la tako'. Mulai beri tulisan hati-hati ketika Anda melakukan sesuatu, karena semua yang ada di tembok itu memantau Anda. La tako'. Tapè coba, pas ngoca', hati-hati, bertakwalah kepada Allah. Sampè' sumpah jabatan, pas ngoca', "Demi Allah." Adâ' ella sakalè. Èkarojhâk demi Allah. Betul, betul. Ibadah bhânten-bhânten mangkèn. Bânnya'. Kèng jhâ' nyala'aghi pejabat malolo, sampèyan. Makè bânnè pejabat mangkèn nga' ghânèka. Nga' ghânèka makè bânnè pejabat, makè rèng tanè dhâng-kadhâng. Pas ngoca', ngala' derrep nèko. Rawan nèko, sabeddhuk nèko. Ghi' ta' beddhuk la molè. Yâ, jadi adâ' remma jadi, ayo. Ayo, ayo, ayo. Yâ apa jârèya, Mas? Apa jârèya, Mas? Dâ' remma jârèya. Èngghi, bhender, bhender. Bâdâ tadâ'? Èngghi. Jadi, bilamana diberi amanah, khianat dia. Wa idza tumina khana. Bila diberi amanat, khianat. Èparcajâ, èparcajâ. Mangkana rata-rata dhâm-hadhâmma kèyaè ghuru rata-rata ngala' sè jur-jujur. Sè jur-jujur rata-rata sè ta' patè tao apa. Mon hadhâmma kèyaè pènter-pènter ghâllu ghuru biyasana èpatoro'è pèssè. Ella. Pas ngoca', "Pèssè dâ' emma?" "Saporana kèyaè kènè' ngangghuy kowa." Lah, mon teppa' ka orèng sè ta' onèng pa-ponapa, ghâpa? Bâdâ pèssè, bâdâ kèyaè. È dimma? Ènte. Wah, arè ma' leppèna ghi' ta' obâ sakalè. Bhunten, pajhât abdhina ta' dhi-nyèddhing sakalè. Jhât bâri' ajunan èparèngè, bân abdhina bhâi sabâ' èlè dongong, lo tako' èlang. Pagghun dâri ajunan ka'dissa', makè rèt-karèt, pagghun dâri ajunan. Dâ' iyâ. Yâ, sè nyarè ngajhi iyâ sè malarat, sè kèyaè. Hah? Sè dhâbuna almarhum Kè Sattar karowa. Mon malaèkat maot nèka nyambut nyabâ, yâ nyabâ malolo. Ta' rè-marè ka pohong, ro. Mon rèng berketèmper, soro nyambut sabrâng, lè-ngallè ka but-cabut sè laèn, rowa. Bânnè ghun sabrâng malolo sè sabbhi mon. Mon les-tales lobâr. Merrè. Ngowa, bu, wah, ngoca' merrè pidato è kowa. Bu, orèng apidato nè bânnè merrè, to. Orèng apidato nè persis bân orèng nyambi spiritus. Èsèrammaghi ka orèng sè ngèdingngaghi, lo kabbhi bâri' spiritus kabbhi. Ghâruwa mon lo kapeddhu. Bâ ngoca' merrè. Kèng mon ta' loka sè èbâri' spiritus, ghellem. Ta' peddhi. Arapa? jhâ' ta' nokka'. Dhâddhi marèna rè mon bâdâ sè ngoca'an ngastètè atèna pas nyo'-nyo' ghârâ-ghârâ merrè, kèng peddhi. Arapa ma' peddhi? Lo, jadi sè merrèyan tales jadi. Sampèyan la ngoca', "Napa-napa lambâ' ma' ta' ètarèma, tèngghi kèyaè, usulla malaèkat." Sè adhâbu malaèkat, "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Ajunan kènto nyèpta'aghiyâ khalifah nèng è bhumè kènto manossa ka'dinto, ya Allah. Jhâ' manossa kènto tokang sak-rosak. Manossa kènto tokang patè'èn. Tè'-matè'è ca-kancan sè tarètanna èpalobâr kabbhi. Kènto ajunan terro nyèpta ka'dissa' èngghi, èpadhâddhi khalifah. Ta' rogi ajunan. Ma' ta' bâgiyân kalompo' abdhina saos, "Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Sè abdhina kènto sadhâjâna pèra' ghun tokang tasbih ka ajunan, kan ta' kèra sak-rosak. Ma' justru Allah pas adhâbu, "Qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Jhâ' ro'-noro', engko' sè lebbi tao bân ta' tao. Padahal manossa merrèyan tales. Merrèyan gheddhâ. Baik ghuri. Èsoro nolongin, bânnè nolongin, nolong. Lah, kadhi ponapa ka'dinto? Ternyata memang begini, Bapak. Orèng nèka mara rabu mè' pas ta' andi' napso, pas padâ bân malaèkat, è dimma parjuwang? Jhâ' rèng sè ènilai parjuwanganna rowa nè, terro kèng èyappet, ro. Kojok pessel, ya kan? Arèya makè kala 200 ta' ètemmo, jhâ'. Arè marèn 200 èbu ta' ètemmo, jadi bânnya' kan. Dâ' iyâ. Abbhunna rowa nè, sè èghânjhâr. Dâ' iyâ. Kèng pas ta' ngala', itu nè yang. Nahannya itu ya, yang. Mon malaèkat jhâ' rèng jhâ' ta' bhuto ka pèssè, ma' ta' bhuto ya jhâ' ta' adâ'. Wal malakul ladzi bila abi wa um la akla la syurba wa la nauma lahum. Ta' tèdung, kan ta' bhuto spring bed. Embiyan. La mangkèn nèka ma' pas jâgâ alem-malem, jâ' spring bed, pas cè' nyellem ru. Bhântal pas kellas anu, rè, bhâbhu lembur. Pas ghi' èghellu', iyâ bhender, Pak. Pas ghi' ngangghuy salèmot, pas lep-cellep kadhâ mangkèn. Alhamdulillah. Sè lok-olokan è masjid la para' pegghâ' lè'èrra. Para' pegghâ'. Ibu din pahadan kol 9 ghulâ. Nah, ternyata pas entar kabbhi orèng. Ghilâ bâ'na adan kol 9 ghulâ. Dan sè adan. Lu, sè ghilâ rè engko' apa bâ'na? Ma' dâ' iyâ. Engko' adan teppa' ka bâktona bân ma' ta' entar. Iyâ, ko' adan ghulâ kol 9 ma' pas entar kabbhi. Rè sakemma sè ghilâ rè. Pas kèyaèna adhâbu, "Padâ ghilâna jârèya, yâ." Nah, berrâ' la karnè. Mangkana dhika perjuangan. Perjuangan. Mangkana sè hebat dhika bâca la jim kaf jim. Ja ka ja. Nèka ghulâ nèka ja kanca, nèka samampuna ghulâ. Nèka jhâ' rajâ rèya mènè kèng ghâjâ rèya, kèng nyok-nyok rèya. Ghulâ jhâ' sakèng mon ghun pèra' tabu' nè sabiyasa, nang. Nyeronjem ro. Nyeronjem. Jhâ' sakèng lambâ' nèka panyakèt olar. Usaha tèdhâ'. Kèng enjâ' ko' ta' mènta tèdhâ' satèya. Ko' ghi' apidato. Molèya marè. Ghulâ ghi' mènta tèdhâ' kènè' binè marè. Nah. Wes, lanjut, ghi. Lah, kadhi ponapa kaulâ bân panjhennengngan sè soro masemma' ka lembaga pendidikan? Kadhi ponapa kaulâ bân panjhennengngan sè soro nyemma' dâ' ka langghâr bân masjid? Maka kaulâ bân sampèyan sebagai orang tua, satu tugasnya adalah, ta' langkong, Satu tugasnya adalah mengawal anak. Mengawal anak. Mon ghun nyoro makè sapa tao, kèng mengawal sè ta' patè bisa. Apa mengawal nèka? Ngaterraghi. Ngontrol. La cengang. Dhâddhi kaulâ ghi' ngontrol ka sakola'an, Kèyaè. Yâ, dinah sabulân sakalèyan. Mator ka Kèyaè, ana' abdhina kellas 3, Kèyaè. Sè anyama Dul Hadi kassa'. Oh, celleng-celleng manis. Ghi' ta' rènjhât mon celleng manis, jhât ngala' ka kaulâ kassa', Kèyaè. Oh. Dhâddhi ponapa, Kèyaè? Bhunten, bhunten, ana'na sampèyan, alhamdulillah, alhamdulillah, ranking 30. Dhâri 31 siswa. Alhamdulillah, can Salpan Dul Hadi mangoca', "Alhamdulillah, Kèyaè. Berarti kènto asli ana' abdhina, Kèyaè, kowa." Ma' sanèka, kowa. Abdhina gendheng, Kèyaè. Dhâddhi ta' pegghel sampèyan. Pon ta' pegghel. Tèngghâl, Kèyaè. Bâjâna soro alako, soro alako. Bâjâna kon-pakon, kon-pakon. Bâjâna bân ajunan ètinda'-tinda'. Bâjâna pokol, pokol. Èngghi ampon, Kèyaè, saka'dinto. Assalamualaikum. Iyâ, mon ta' todus. Iyâ, mon todus, iyâ, jhâ' bâdâ mè' saghâmè'en rowa. Jhâ' la 50 dâ' remma. Apa sangona imtihan rè bân arè sèngko' ta' 50, rè? La pola ambiyân. Bân pentol embu'en, ro. Ya, bâgi embu'en ngempong pentola. Anan, ro. Itu bener, bener. Mon 10 arè imtihanan, saarè bisa 50, jhâ' rèng ghân-dhâghâng ghuru ghenna. Ya, mangkèn nèka toko ngallè mangkèn. Arowa toko kabbhi, ro. Mon lambâ' toko nèka neng-enneng kan, mon mangkèn ta' nabâng toko. Bâgi bât arowa. Apa makè paket, ro, apa ta' toko nabâng, ro? Toko online, ro, kan? Apa toko-toko sè offline mangkèn ta' patè paju, Pak. Terutama dhâghâng kalambhi ta' patè paju, tan toko. Ècapo' online. Embiyan ghun mècè', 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 ghârighi', mècè', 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 lo dhâddheng polè. Mècè', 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 lo dhâddheng polè. Èghighiri bân sanakè', ma' cè' boros lè' saporana ka' kèng tapècè'. Tapècè'. Bânnè tapècè', lo. Masa' pas la tapècè', ta' sengaja pas langsung ollè jilbab sè sèsa, dhi. Sè, ya, mangkèn nèka jilbab tèngghi acem-macem, aropa larang-larang. Ya, ta' arapa kèya, ya, mon untuk sè lakè' maraddhin, ndak masalah, embiyan. Asal bukan untuk orang laki-laki lain. Kadhâng-kadhâng santel waraddhin. Allah. Dan la ka dâlem, nèng. Adasteran long-bulong. Dâremma. Alhamdulillah, ya. Ya, apa lebbu sambel, kowa? Lebbu sambel, bubâng mèra, bubâng bener, kan? Pasti budin, wah, akan anu, wah. Mandi, wah. Wah, kalambhiyân mapan sampè' mèjing. Dâri attas sampè' ka bâbâ mèjing. Sanè tanya'aghi dâ' emma arèsan, wah. Raddhin polè. San la molè, bubâbâng polè. Hah, noro'? Èdingngaghi, ro. Makè nèng è roma, dhâddhi, ya. Iyâ, molè lagghu' coba. Ya, boleh ya, ghellâ'. Orèng rè makè kètabu ijâ kajâ, ya. Dhâddhi, mèyan coba, ro. Adhândhân lagghu' raddhin, jâgâ tèdung, marè dâteng dâpor, raddhin. Pangoca', pamasemma' mèyan ka lakèn. Lakèn, Pak. Entar jhâlânan, Pak. Sè binè', Bang, sala polè. Wah, apa ma' nyam-ngaranyam? Ènto polè ghi' Muslim, la mon jhâ' soro adhândhâng. Sala adhândhâng ghi' tanya'aghi jhâ' dâ' emma. Jhân sè lakè', bâ'na kèng ta' entar dâ' emma, kèng bârâ' pon adhândhâng polana. Mangkè latihan nèka. Ya, sè lakè' wah ngoca', "Iyâ, iyâ, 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 ter tako' madhâ polè." Nah. Alhamdulillah. Mandhâr. Ayo, mengawasi. Mengawal, mengawal. Ayo, mengawal. Molaè mangkèn sampèyan kawal ana' nèka. Sè entar ka langghâr sampè' tanya'aghi, tako' ta' dâpa'. Tako' ghun entar maèn, tako' entar nyolong. Tako' entar raga-raga, mèlo kalemar, ghun. Coba, raghin ghânèka. Ka langghâr. Padâpa' sampèyan ka langghâr. Mator ka kèyaèna. Dhâggi' sampèyan mon ngallè langghâr, terraghin ka langghâr. Wa' sona la ta' monyè. Allahumma barik lana fi Rajab. اغفر لنا ذنوبنا. Lanjut. اللهم وبلغنا، اغفر ذنوبنا. اللهم Karena mangkèn nèka bâsa-bâsaghi bân dhân kaulâ. Karena kaulâ ngabâsaghi mangkèn nèka, orèng seppo ka'dinto para rabu, ka'dinto rata-rata mon masalah urusan pèssè, makè mènta napa bhâi bherri'. Mènta HP bherri', nè. Bahkan sampè' makmor man èjemmor. Makmor man èjemmor. Saporana nèng bânnè nyèng-anyèng, nèng cè' sakè'. Kèng sè pas toron apa ya tako' kecewa. Pon, cokop. Lè berapa menit, ya? 30. Embo, yu. Kaulâ serius, yu. Kaulâ kèng cè' sakè', wallahi sakè'. Enten artèna kaulâ ta' enga' sè biyasa. Sakè', cè' sakè'. Cè' sakè'. Tako' wah mbiyan, cè' capo'. Bismillah. Jaga, jaga. Mandhâr kowat. Kèng ta' langkong, Kèyaè, abdhina, marèna langsung ka, anu, langsung ka mobil, ya. Bisa kaulâ langsung ka masakè'an. Jhâ' la dâ' remma, coba dâ' remma bân dokter. Jhâ' la sot dulu, jhâ' la. Bânnya' orèng ka'dinto para rabu. Mon ka ana' mènta napa èberri'. Mènta sepeda motor. Mala sakadhâng para rabu mènta sepeda motor ka'dinto. Saporana. Dhâng-kadhâng na'-kana' nèka ta' pantes nompa' sepeda motor, lè panompa'. Buktèna ponapa? Ru mon nompa' di attas, ru sokona ghi' ta' dâpa' ka bhumè, ro. Èngghi? Akalattè. Mangkana polisi ghâruwa para rabu aberri' peraturan SIM ka'dinto baru dapat boleh ngambil SIM mon la andi' KTP, kan èngghi? Mon ta' andi' KTP, enggak. Artinya dia itu masih belum layak begitu untuk membawa sepeda motor sendiri. Iki bhâi ngasi TikTok, wah. Bi' polisi pas ètangkep. Bangun. Oh, bânnya' polisi. Sepeda kan sepeda. Iyâ, na'-kana', yâ. Na'-kana' bân rèng towa rè la para' padâ. Na'-kana' bân rèng towa sè cè' towana para' padâ. Karna wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq. Sapa orèng sè palanjhâng omor èpabâli kaadâ' polè. Coma empèyan mon andi' emba' jâ' seppona. Empèyan pas jhân-jhâlânan, ternyata ta' lè-ollè'en ngambun, dhu. Abâli polè ka na'-kana' ro. Na'-kana' kènè'. Arapa kana'? Tes, tes. Kenapa kok la ghering? Sona noro ghering kèya. Dhâddhi, conto, orèng seppo nèka jhâ' padâ bân na'-kana' dhâng-kadhâng. Numpa' sepeda motor. Sepeda motor manual. Bânnè metik, ro. Yâ, osa so'-paso'aghi. Ghâ'-ongghâ'ân pas maso' tello'. Yâ nyorot. La abu. Èpanglo bi' orèng. Bâmana abu, Nom? Nyorot, Cong, ta' ongghâ. Maso' bârâmpa, Nom? Maso' tello'. Ijâ rèng ghâ'-ongghâ'ân maso' tello', Nom. Maso' sèttong, Nom. He, maso' tello' la ta' ongghâ, paghi' maso' sèttong, yâ. Yâ, la padâ bân na'-kana'. Sapanèka jhughân. Ayo, ngawal ana' nèka, entar ka langghâr, entar ka sekolaan, terutama bu-ibu harus punya waktu yang sangat luas untuk ngaterraghi ana'na ka sekolaan. Kèng sènga' mon ngaterraghi ana'na ka sekolaan, ada yang perlu diberhati-hati sampèyan. Napa? Jhâ' bur-lebur alai nilai ghuruna ana'. Bilâ la ngaterraghi ka sekolaan, makè ghuruna ana' ènilai tong-sèttong. Wa' sabengngè sè dâteng, lo. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Wa' sè jahat la dâteng, wa'. Jadi marèn ghun dâ' polè, jadi sala dâpa'. Ghighir jadi. Iki kan? Ghighir jadi. Jadi marèn ghighir. Iyâ, apa? Mon buruwâ. Oh, sopan, sabbhâr, pèlak, mon buruwâ ghun ghighir mon. Sanèka. Hati-hati, yâ. Jhâ' ngaterraghi sakalè mon nga' ghânèka. Anapa? Malarat pottrana sè manfaat, ayo. Ma' sanèka, yâ jhâ' rèng la ghânèka bâdâ sè mendidik pottrana sampèyan kalabân ikhlas bi' sampèyan paghi' ghir-ghighir nga' ghânèka. Coba sampèyan adidik dhibi' sako, sako ta' berrâ' ngara. Oh, jhâ' ghulâ onèng ngajhâri ana' ghulâ ghi' kènè' lambâ'. Ngangghuy metode apa, ro? A, A, ba, ba, sadhâjâ, ro. Metode apa, ro? Metode cepat baca Quran. A, ba, ta, sadhâjâ, ro. A, A. Nèka. A, A, ba, ba. Itu pangoca'. Atas. Iki, iki, nah, itu jhâ' ana'. Ta' bisa. Lah, ghânèka ghulâ bân sampèyan nèka ka ana' dhibi' bhâi peggel, ka ana' bhâi cermet, ka ana' bhâi bi' sampèyan èpendel sapanèka, ka ana' bân sampèyan ghi' tokol. Napa polè ustad bâ' ana'na sampèyan sè ka'assa bânnè eppa'na dhibi'? Betul? Yâ, Hudzaifah, mon ta' bhâr-sabbhâr, sara'an bân ghulâ ghi' tabu'. Nèka tarèng embu'lana asam lambung. Nèka mon pas ros-terrossaghi ana'na sampèyan nget-nenget malolo, eppa'na jhughân nget-nenget, embu'na jhughân nget-nenget. Insyaallahu ta'ala, ngèt-kèt nèka. Nah, ngèt-kèt bhâi ngoca' bhâi cako' panyakèt TBC, bânnè TBC. Wali murid. Bismillahirrahmanirrahim, ghi' ngènom. Tako' mè' sanèka, ghuru. Orèng nèka mon andi' morèd 300, berarti sè èadhebbhâ orèng 900. Coma bisa 900, ngghi. Ngghi, 300 morèdda, 300 eppa'an, 300 embu'an. Ghânèka majhâdi'ân ghi' ta' ro'-noro'. Mon pas majhâdi'ân ro'-noro', asli, Pak. Pèra' sèbuwân. Èngghi, kan? Jhâ' rèng dhâng-kadhâng ghulâ bân sampèyan sebagai orang tua, acora' pas tawan bân Ghuruna rowa. Coba ngoca', "Jhâ' pas dâi. Coba madrasah rowa dâi. Sakèrè kan ghâmpang padâ tel-motel tanang dâi." Ngajhâri morèd nèka, ya Allah, jur-jujur morèd kan. Dhâri jujur dhâng-kadhâng mapalengngen ka abâ'. Sènga', mon ta' ngangghuy sandal, ta' ollè ongghâ ka langghâr, ngangghuy bândal sandal ka langghâr. Jhâ' lè patoron, oh, sandal patoron. Jhâ' mon ta' ngangghuy sandal, ta' ollè ongghâ. Jujur. Morèd, ompama, sènga', lalengkong. Mon marè maghrib ta' ollè toron bân-sorombân mon ta' amit ka ustad. Mon ta' amit ka ustad, pas toron bân-sorombân dhâri langghâr bi' ustad ètindaka. Weh! Ustad ta' ngimami pas jhukemmè, ya, pas kemmè tas tengker. Ghighir ustad. Ma' kemmè langghâr, dong, mon ta' entar ka jeddhing. Dan mon ta' amit ta' ollè toron. Sè amit sampèyan bârâmpan ngimamin. Padâ remma. Itu jhât bhender. Ya kan bingung makè apa. Dârâmma, dârâmma. Sossa ta' sossa? Sossa. Apa polè, Pak, pondhughân. Pondhughân nèka cem-samacemma karakter. Mangkana ghulâ mon terro sabbhâr mondhuk nèka. Sebagai pengasuh, mon terro sabbhâr dhâng-kadhâng. Bilâ la bânnya' laporan dhâri ana', dhâri pengurus, neng-neng. Pas ngoca', "Kèng kadhi ponapa kènto, kèng?" Ya, bâdâ apa, mon jelas ngakè. La posang ghulâ. Ya, bhunten, Kèyaè, coba anu, Kèyaè, ma' sopanè. Ya, jhâ' rèng ghânèka mon ta' mellèr ta' kèra pamondhuk. Sakèng mon mellèr ghânèka sè pamondhuk. Kèng malè becek. Dhâddhi jhât pondhuk nèka èangghep jhât alakar la bengkel. Iyâ, la bengkel. Nèka mon bâdâ motor mapan, sepeda motor mapan maso' ka bengkel. Èngghi mon polana nèka. Bâdâ arapa? Èbahasa. Ma' nyarè lako. Aduh. Èpèkkèr malolo. Dâ' iyâ. Kalau mèkkèr bân keluarga bilâ palengngen, paghi' mèkkèr najriyah. Rèng towana bânnè bâ memberikan kritik membangun, tapi justru kritik merobohkan. Betul. Iyâ, mèdhâghin, polana ta' èbâghi, pas ngoca'. Lu jhâ' tangana. Lu namèt ta' èbâghi. Mon pas ustad pas ngoca', "Mè' pamondhuk." Tokol morèd mangkèn terro tawa ghulâ. Tokol. Wah, mèra dâri kantona, tokol. Terro tawa, mon ta' èvisum ka depan. Sallè visum laporraghi, mondhuk pas ghuruna. È dimma? È polsek, wah. Mon ta' mondhuk è lapas. Nah. Nah. Wah. Das-cerdas dhâddhi wali murid, ya la pola. Ghuru mangkèn bârâmpan viral di media sosial. Bâdâ ghuru ètokol èkatello bân morèd, ah. Èngghi, kan? Èngghi. Mangkana ru-ghuru mangkèn ajhâr silat, Pak. Ghulâ, aduh, ya Allah. Andi' ustad nyamana Ustad Mudawwir. Nyamana Ustad Mudawwir. Asèla ka'dinto mènabi asèla. Sèlana ghâruwa soko sè attas ètompangngaghi ka pokang sè kiri. Soko sè kanan ètompangngaghi ka pokang sè kiri. Nèka adhâbu. Zaini itu dulu kalau asèla kayak ini. Alasannya tahu sampeyan? Tidak. Nèka mon bâdâ moso karè langsung nèmpa'. Kewaspadaan rè mon lembur. Bâdâ nèka. Dhâddhi usaha jâgâ nèka. Dhâddhi tad-ustad mangkèn, ayo ajhâr. Abâ' morèd mon pas nendhâng karè nèmpa', bruk, ngelto' kan padâ rèpot kèya kan. So, la kana' jhâ' ca-nganca mon ka jârèya. Ngelto' dhâggi'. Mon pa' ghuruna panèka ècaca, ècaca, pa' ghuruna nangès. Wah. Ya Allah. Mangkana parlo catet ustad rè èajhârin. Nuan, lorong, coba kok. Ngeltok. Ya, mon ta' ngeltok, moso ngeltok dhibi'. Parlo, parlo, parlo. Parlo, dâ' budi nèka parlo. Ampon, zaman ta' patè saè mangkèn. Dhâddhi, usaha parlo, usaha waspada, tèngghi. Usaha waspada. Ampon, Bapak Ibu. Ampon ngènyè ta' kowat ghulâ. Boleh berapa? Hah? La, la, ngghi, ta' tao ngènyè ta' kowat, yu. Anu, yu, ponapa? Dini ghulâ ku, yu. Bânnè, bânnè. Anu, nyeroddem terros, tabu. Ghulâ ghi' nyarè anu, napa ghulâ opname sementara karena lagghu' ghulâ ghi' andi' pengajian ka Kalibaru. Tèngghâl ghulâ langsung ka anu, ka klinik pola. Pola mè' infus, pas èberri' anu pola, pas dhuli bârâs pola. Pola marèn pas kento'an pola. Ya kan, pola mè' sembeng kèngkèt pola, ta' kento' pola. Pola, ro jhâ' padâ ta' tao jhâ' koyu. Saka'dinto mator, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.